Сюннет а къачан этиледи? Ол да джетинчи кюнде, амал болса, ол дохтур зат да эркинлик бериб, этерчабыз десе, джетинчи кюн этилсе, ашхыды. Эр киши сабийге джетинчи кюн. Ол джетинчи кюн этелмесе, не къадар дженгилирек, сабий ангылы болгъунчунга дери. Ол бюгюнлюкде медицинада айтады, сабийни ненча эсе бир кюннге дери ючюн алкъынчы нервала сформироваться этиб бошамайды, ачыны ангыламайды. Ачымайды алкъын дейле да. Сора тыйыншлысыды, тыйыншлыды. Бюгюнлюкде, Аллахха шукурла, врачларыбыз бардыла, джетинчи кюн этелле, къайдам, 10-чу кюн этедиле. Проблем джокъду, излесегиз, бюгюнлюкде, и сабийликде этдириб къойсагъыз, аны тынчы бла къутуллукъсуз. Сюннет этгенчинге джукъ этерге керекмиди? Къой кесген, бизде, сёз ючюн, мен тюбегенме, ма бу азият неме къраллада, узбек, таджик, алада ол целый праздникди. Сабийчикни юйге кирген джерге олтурталла. Такъыячыкъ салалла аллына. Ол джангы сюннет этилген сабийге алайына такъыячыкъ бла джабалла. И тюз аллына хар кирген ачха къуюб барады. И къазанла бла плов этелле, хар кирген сыйланыб чыгъыб барады. Бизде. Хаджи, бизде да болсамы дейсе, алайсыз да адетлерибиз кёбдю дерди. Огъай, огъай. Огъай, огъай. Аллай зат этилгенин кёргенме, алай а, дин бла, сёз ючюн, сабийге сюннет этилгенине джукъ неме этерге керек боламыды? Керек боламыды, хаджи? Мен билиб, аллай зат джокъду, къайдам, артыкъ джукъ этерге керекди деб да. Огъай, желать неме бар, разрешённыйды. Огъай, этеме десенг, этеме десенг, ол харам да тюлдю, бидагъа да тюлдю. Сюннет этилгенине джукъ къанатыб, джашланы джыйыб, отмечать этеме десенг, дин бла немеди. Запретный тюлдю. Запретный тюлдю. Этгенле да болгъалла, этсенг, эркинлигинг да барды. Алай ол миллетде адетде джюрюмей эсе, этмейсе. Этмейсе аны. Мен да сюннетни юсюнден айтыргъа излегеним, къошаргъа излегеним дейик, ол затны этерге керекди. Бизни миллетде былай къарыусуз джюрюген адетди ол. Алыб къарасакъ, башха Кавказда джашагъан башха муслиман миллетлени ичинде да бизни миллетде къарыусуз джюрюген затды ол. Ая ол дин джаны бла ашхы болгъанны тышында да, къайдам, саулукъгъа да, затха да, тазалыкъгъа да керекли затды да. Ол затха эс бёлюб, ата-ана сабийликден сабийни ол затын этиб къояргъа керекди. Эм уллула да, къартла да ол затны эсгертиб, айтыб, уллула, къайдам, ата-ана джюреги бла былай сабийге неме этерге да боллукъду да. Ол къалай этиб къояйым сабийиме алай деб да, уллу юйде, къайдам, огъай этдигиз деб, неме этерге керек болгъан этеди ол затны. Айыбха да санагъанла барла аны. Айыбха санаб, былай, ну, джахилликди да ол, бары да билмегенлик, ангыламагъанлыкъ. Аллах кеси Бизде кеси да, бизни мазхабда сюннет болгъанлыкъгъа, Шафииде, сёз ючюннге, бек къатыды да, ол сюннети болмагъанны имам этерге болмайды. Къайдам, алада совсем къаты болгъан мненияла барла да, биз неме этгенликге, дин бла керти былай этилирге керек затды. Аллах кеси болушсун.